ataony tiagna fa tsy ataoko akivy za mila izy tsy ataoko ampisaraka fefa zegny fomba lehilahy Vavy fandaharagna Tiwira zegny izay farahanao tsy tapaka am page Medara Tiwira zegny na koa amin'ny YouTube na amin'ny télévision malagasy izay fagnarahantsika ity fandaharagna ty aka fahitantsika tagny am page tagny sy tamin'ny groupe maro samihafa Rebecca Maditrinazy hitantsika tamin'ny faraparany igny nagnaboaka clip tsy renireny izay hira izay navoziny Teo Maditrinazy niaraka tamin'ny Simavely nafantarany malagasy azy maro na vitony andremba vilangitry andeha ikoragna amitsika ikoragna amitsika hoe ino ny zavatra ataony momba ny kanto ataony taheny nahaizan'ilay kanto ino ny nofinofiny sy raha jiaby tena makasiky ny fiainany amin'ny maha mpanakanto azy faly miarahabany Rebecca na eky mivahita amin'ny plateau-ny Tiwira zegny magnano mbola tsara anao Medara dia magnano mbola tsara olo jiaby magnaraka émission Tiwira zegny izy ke Rebecca ravoravo zay anao ato satria maro question nambelan'olo agny andeha petraka aminao ary tiany azahoagna valiny mahafapo indrindrindra amin'ny resaka ny kanto sy ny fiainagnanao manokana indrindrindrindra ny tianay hoe voalohany azovy Rebecca olo baka ia fitaon intéressé zay jiaby tegna agnarako Rasamiman Anne Rebecca Sarah Israel dia za 27 ans za Vantala Vantala fa mipetraka Tananarivo eto fotsy sa za mipetraka Tananarivo manakory resaka tokantrano ka manambady misy zanaka sambara manakory manambady mananjanaka manambady mananjanaka maro ka mivolagna azy misy papasosy magnefa misy vazahanany mbala jeune mbala mitovy zegny mbola jeune tsara be non papasosy tsy vazaha fa mbola jeune gasy d'accord namalo samy tanàna fo zegny izy ndraiky baka Diego d'accord Antananarivo tena roma fa ty zany menana ino mipetraka zakazy zay mipetraka Sabotsynamena izy nifanojinay za mbola nianatra izy efa niasa dia zay agnisan'ny nampifanojay Tananarivo taketo dia tonga dia teto fa firy zanakanao zay ty aroa mianadasa mirahalahy mirahalahy nasy baramila ok Rebecca misy fotoagnany ianao nagnano pazapa na be olo zay nampazapa Rebecca taloha dia rehefa teo nangigny ino antony nahatonga zay raha zany nahatonga za nangigny mo mbola hely koa baka za tamizigny 15 ans nangala 16 ans dia avike za mbola nianatra igny dia tsy maintsy nataoko maloha fianaragna dia zay vao fa bebe ke avy zay vao ke nanitraka ny muzika fa anao tamin'ny fotoagna nagnanaovagna izy za mbola nianatra nieritreritra la muzika za fa le fianaragna zegny somary tambonimbony hely tamizigny sady anao koa mo classe de première zegny mbola tsy ampy feky zegny dia naleoko nianatra mihitsy maloha Rebecca efa misy olo fianakaviagnanareo mafampihira sa tsisy feky tsisy magnano zandriko zao donc misy dirana muzika satria izy mpandia izy dia mandia zegny fô non natonga anao zegny taforoso tary ampazapaza teko volagniny nagnano la muzika izy atena nagnidikitiky taona avy anao hoe lasa tena nagnano la muzika raha zany koa somary hafahafa hely réponse namizay niany za tia mihira teky ka dia avike letry zay mbola hely moa tamin'ny église adventiste dia zay l'église agny matetiky mihira dia tafaraty regninay lazany hoe misy concours de chant arie na tantarady voalohany dia nisy talenta zay dia za niparticipe tamin'igny za nazy voalohany dia vao maika niconfirme raha tanaty sao mbo mahay mihira marigny za amizay seka andeha hagnano ipazapahty volagny mama anao sy mandeha za tsy vola hagnano fasiko anao amin'ny tany davitry be ataoko fa za mama za mbo misy mbo bloka amin'ny télé tamizegny tsy nampoiziko aby za olany raha io tamizegny fa vao maika nankamafy le côté hoe mety haiko fa raha ty matao za lany isaka mietsika amin'ny concours ndraha karaha io dia zegny nahatonga za nidriky tamin'ny resaka hira tagny natombony dia igny anao fa andeha nagnano fiainana hafa zany hoe tsy nagnano hira heky fa andeha nambady niteraka teo fo tertampo hoe bebe tsy haiko igny koa anao nipody tamin'ny la muzika ino raha hanosika anao tamin'izay fotoana zay ndraiky resaka olo iarako olo iarahanao sa vadinao izy nahita hoe
anao ty izy hainao marigny raha ty fa alohanao ampiriko amy resaka hira na zany gaga eky voalohany na ino ko zany anao andeha am'zany efa maro vadin'olo karaha igny tsy magneky vadin-jare andeha hagnanognano artiste na zegny koa ne question matetika ataon'olo aminahy hoe aiza koa misy vadin'olo andeha posy olo andeha hira non izy matoky za avake ka za zany hoe hainao raha io izy za agnapanao izy azo lazaiko hoe misy chance za am'zegny bon izy fo zegny magnano manageranao magnano raha jiaby financé to izy zegny sady manager no producteur tsy manahira izy zegny rehefa anao hoe mandany mihira tsara ka maro na olo nampakafiro mipetraka fanateny tamin'ny page fa igny efa hita hoe Rebecca nabady zegny izy karazany tsy manahiragny izy ao bon d'accord Rebecca misy am'zay misy raha hafa hainao batindregny mahay mitendry instrument de musique venao ohatra mihira tsy lazaiko hoe pro e fa le haiko hoe lamozika fa vitako mamoro mihira za tia mitendry gitara mitendry gitara anao am'zegny no mamoro mihira ie bon idika am'resaka tegna nila mozika aminao am'zay tsika maditry na satria izy tegna hita be anao après niraka tamin'ny Somavely azo manamoro texte mihira sy mihira za namoro mihira igny tantragnonay tany za edy za koa fa moro hira matetiky fa ataoko mba ino maraha tsy matetiky volagnin'olo amina hira de nisy fotoagna za fody agnatin'ny chambre ndeha tamin'ny chambre tantragnonay atao fô za nangala gitara za nangala stylo nangala taratasy bon izy io za lala jiaby maditry non za ka nangala honogno za lala jiaby misy raha volagna tsy maharegny zare volagna zare tsy maditry izy io donc mety le degré le fagnajagna zegny amy lala le fahaizanjare magnavona dalagnanjare de za koa fa nandiniky olo za samba maditry anazy tena le zegny nantinona olo za samba maditry anazy aleo za moromira hoe matetiky le lava izy tia raha zay raha mielagna tianjare manjengy magnino misy magnandrika mitesteste nefa zare amizay misy manambady de noho hoe anao misy vady igny hoantegna viavy zegny le fomba fijerevantegna zegny vis-à-vis ny fiarahamonigny ndraiky raha jiaby sambola maditry anazy de zegny natonga zany vola hoe maditrinaka izy e satria le tsy ditry zegny tokony isaranao vadinao izy koa mbola raha mbola azoazo zakazakanao fô zegny tsy mahatika grave be tsy tokony isaragna zegny raha karahan'zay satria raha zegny tsy nintegna izy raiky magnano zy fô fa nin'olo jiaby ke rehefa tsy magnino raha mamanana fa ty le mandrapa isaka troka mbola zakantegna izy adignitegna koa bon anao zegny mavita magnano raha kanto atao scénario clip maditry anazy vita natao vadinao igny ndraiky ka scénario mpagnano clip za raha fa igny mety ndraindraiky donc mety misy exception boka tsy voatery hagnano zegny fa manjary boko isaky anao hoe tia papanay avec préservatif agnatin'ny poche no soin possible vitanao raha aussi ndraiky mbola tsy ary natao fa izy ndraiky thème baka le raha fa tsy voatery hoe maro zegny fomba afaka anehoagna le raha fa tsy voatery karaha igny d'accord bon Rebecca anao hoe misy fitezanao feo manokagna sa manakory za malôha tsy avoniky za tsisy fitezagna feo zegny ka fa andeha hira e olo miezaka tsy miafatrafatra fa niana marefa izy fa za tsisy hoe entraînement vocalise tsisy zegny mbola za nano concours nisy hoe magnano vocalise e tsy migia karaha magnanjy anao na fitezanao feo gazy tsy ataonao na tsy safadifadianao hoaninao raha tianao hoanigny boisson fô ndraindraiky tandremagna hely ka fa andeha hagnano vocal ndraiky andeha hagnano live na raha karaha zegny bon Rebecca efa misy firy zio tiany audionao fa firy vita clip sy misy agnazy fa vitanao efa maromaro e hira donc amin'ny quinzaine ake miampira efa taloka aby igny fa ke ivo hoe aloha atao clip ty satria matetiky hira koa audio fa matetiky tsy de hita firy de clip donc amy valivalo akeo audio amy quinzaine karaha igny aia zegny tany ahitagna rahanao jiaby zegny isakanasanao zegny amin'ny youtube afaka mitapy Rebecca fa defa avoakany na i audionao aby na audio na clip hita sinitry Rebecca maro koa volagna anareo pira tatoato feo koa aminareo zéro e tsisy zay boka fivelolo koa fa studio geste amboamboarigny raha ao mihira be mpakafy mba tia regny zegny feon'ny Rebecca zegny tsy haiko hoe ino hira mba tiako aresan'ny feonao naturel alefanao regnin'olo jiaby regny Madagasikara eky fa Rebecca misy feo agnano hira raiky zegny manaova raiky koa igny zegny mba tia essaye hiaraka tsy aditry aminao zaho amakivaky donia izy koa tianao vongony aripetraka aminao zaho nagnano sonia izy koa tianao nilozako traondreny sagnatria tsirany reny hamamony firenena taninao zaho hetsigagia fa izy ankitigne
hiaraka tsy saraka aminao fa tegna namagny Rebecca. Oh, oh, yeah. Hiaraka tsy aditry aminao zaho amakivaky dunia izy koa tianao vongony aripetraka aminao zaho nagnano sonia izy koa tianao milozako tragnondrany sanatratsirany reny hamangony firenena taninao zaho hetsigakia fa izy akitigny hiaraka tsy saraka aminao fa tegna namagny Merci beaucoup Rebecca. Top fa azondrareo mpakafy jiaby sy le olo je fanaragnatsika fa tsy ambombaly natao karakory fa fio Rebecca ao amin'ny studio sy ny tariny fa manana fio izy raha malagasy io atao amizay. Bon, amin'ny propos ny hira igny nanakory nafarao nandeha nagnasa satria zany verako azy jojoby tompony hira igny. Nisy fampiresahana avena koa nafanao nameriny le hira. Rebecca dila tieko. De avake ka nisy fotoagna za seka andeha hagnanognano participe tamina concours-ndraha seka ataoko raha io. De nataoko boka izy tegna marigny. Fa avy te iraka fa vita concouriste io sy leka boky fogna eka de ataoko vocal izy io za. De avy te za netrehatra andeha angatako amin'ny tompony feky satria jojo boky nanoratra izy izy atao compositeur raha jiaby. De nicontacte izy za. Manakory za hira ty fa abokako e. De allo tandrignesy malô manakory parole ny hiranao malô izy. Satria matetiky parole izy agny amin'ny internet agny presque 10 ariary kovolagny. Satria hafa zegny le tegna izy efa le nataony madame nazy igny edy. De namezany za zegny le tegna parole de igny izy ataova de ampitandrignesa za izy kofa vitanao. De nampitandrignesiko izy de losy lavitra anao zanako vavy losy lavitra anao zanako vavy feo anagnanao izy. Anao koa ozy tsy ratsy izy anao koa tsy ratsy izy mavita be anao amizigny mazotsodranao aminano amizigny izy. De nataoko le hira de izy niboaka hitanao. Ya. Bon, manao koa fier be anao tamile zavatra nataonao tamin'isy manao. Fier za na iry maman falifaly. Bon, à propos de maman, manao zao ty ry aman-dreninao hoe anao zao ty mihira amin'ny toerana misy anao zao ty manao fandraisan'andreo. Zare malo tsara bon za tsy mametsy ry aman-dreniny sasany ka fa mianatra mila mio zao asa tsy maintsy ataonao na ino. Maman malo le raha nataoko jiaby izy tsy nisoutenir za. Zegny raha isany soroko izy de maman dady za fa tsisy papa maty tamiza 10 ans. Kafa maman edy fe fiera zare zegny en général. Faly zare zegny amin'ny raha bataoko zare tsy manohagna za hira maman hiranao samboly kamy raha tia natao amin'ny fiainana za tegna tsy afaka forcer fa tonga fa lavitra amin'ny tanjona ireny. Manakory mba ataonao migérer tokatranonao sy resaka muzika ty anao handeha ry nitsaiky mba laroy agnatin'ny tragno mba tsaiky madiniky sa tavela amin'ny trapahy anao rosy anao tamatavy anao rosy fardofay anao rosy mazika. Izy ndraiky malo mamanamiko mbola velogno. Mamanao tsaka nampakarinao ty? Maman napiakariko aty sady nitaiza zare de zegny avitako mandeha gauche à droite izy kofa misy hetsika ry na misy émission-ndraha ry magnano zegny. Bon, Rebecca, amizao fotoagna zao saika nirona kokoa agny amin'ny afrobeat R&B ino zegny ny tegna tian'zegny amizao ty nambelagny le tetim-paharazana salisalengy basibasese ino sy ny tariny aminao ve tsy agnisan'ny afaty ity kanto malagasy malagasy atsika iraha jiaby zegny ino ny hevitrinao mandoagna zay zavatra zay? Izy koa avy aminahy manokana tokony tsy afaty azy zegny satria gasy baka manana maha-izy azy de avake koa anao magnano hira gasy baka tsy voatery ava izy baka magnaraka fivoarana raha tsy midika hoe tsy hoe magnaraka fomban-drazana na hira gasigasy fa afaka fusionnena fô karaha za zao ohatra nagnano hira gasy tsara agnatin'ny gasy tsara anao ka mitandregny zegny tsara be le côté gasy tsy afaka izy afrobeat fa le magasy zegny tsy afaka feky agnatin'ny hira io de zegny za miezaka mi-équilibré fô fa zy tsy natok'izy tsy possible afaty
Bon, anao zegny mieritreritra hoe hagnano ro hira aby zegny ndraiky andro mba tiao salegy anao mba tiao za ia satria za gasy ave za vavaritra dia tsy maintsy ataoko zegny le mahagasy vavaritra za. Rebecca fa aieby tany jiaby fanandehananao ny akatsehatra tamin'ny ezaka la mozika? Za efa Tantala, Tadiego, Tanosibe, presque zegny donc le tegna azoko ono. Tamin'ny momanao jiaby na koa fahitanao ny fandraisan'ny public anao nandritran'ny fotoagna jiaby? Za mbola tegna le afapo e. Za koa tsara azoko ono hoe nakasehatra ke ohatra hoe gaga zoma igny hakorika hira zegny. Presque hainjareo fô le hira ataoko dia za afapo amizegny. Taiza d'ambiance. Anao zegny nagnantegna fa o karaha zegny fandraisan'ny public anao hatry za sakety. Za ro navozy tamin'ny voalohany agnakory ataoko hiatrany tsy raiky balibalan'olo tomaty. Fa za ka fa ny hira igny presque ke izy za ka matetika Tananarivo aty fô. Dia za ndraiky mieritreritra hoe hira aby raha mporegnin'olo tsy ampoimpoiziko hira hain'olo, tian'olo. Dia mahafalifaly za. Misy fotoagna anao azo stress karaha misy stress iny alohany akaragna sainy traky misy akory taonao magnala trakinao amin'ny fotoagna karaha regny? Mi-inspirer. Anao tsy mba misy raha resy hoe mba tafafarafana hely tendray mba tapakaraha zao. Anao zay tsy mifoka raha tsy misotrosotronao ohatra. Tsy mifoka tsy misotro. Jiaby fa za zegny mangala souffle be. Magnano zegny, zegny fataoko. Bon. Dia ave mandindiny itsikitsika. Bon Rebecca, hatreto anao fa manao showcase fosa samy misy samy mitondra élément complet anao mandeha magnano raha ataonao jiaby sy manakôry? Voanomboko vomamorogno mihitsy za igny. Morogno groupe. Fa hatreto anao mbola showcase fa nataonao? Presque showcase fa nataoko jusqu'aky. Efa mifaniboaka tagny ivelany ve Rebecca sasa mbola tsy fa ho avy izy. Efa ho avy izy io? Ok. Fanontaniagna mahitikitiky ny sain koa hoe hiranao jiaby zegny satria anao fa misy debe folo agny ho agny ny amaroza ny audio sy ny tariny azo hoe manao tianao jiaby zegny misy ndraikindraiky misy magnamira sa anao fo midindraiky anao ohatra hely? Presque za fô. Sinon lera za mandeha studio misy conseiller ndraindraiky fa presque za fô. Anao zay managna studio kely koa zay tragno anaovana maquette sa misy tandehanao magnano maquette? Amin'ny gitara fa sy roanka amin'ny gitara enregistré comme téléphone. Bon, Rebecca, marobe tsy haiko izy io tia famono faty satria mpihira ty fisaka quartier misy aby isaka fokontany efa samy faty samy hanagna mpihira anazy aby ny olo e. Ino zegny raha hitanao mahatonga zay zavatra zay raha aminao manokana nontaniako mahatonga hoe mitsihotra miarana ny mpihira? Olo boka samy amin'ny raha tieny. No tsy afaka hivolagna hoe anao magnano zay nefa nigny raha tieny. Fa antegna fa miezaka magnano zay fomba ampiavaka antegna amin'olo jiaby. Fa za malo personnellement tsisy problème amin'ny mpihira maniry ohatra ny agnana. Tsy problème anao zegny samy manaovana anazy samy adeviny anjara? Samy mbola amin'ny raha tieny. Fa za fa miezaka magnano zay fomba ampiavaka za. Bon, Rebecca, misy ampodiko hely aminao nisy fotoagnany nasiasiaka zegny ny ministère ampiakaraka ny niveau-ny korantsika nasiasiaka ny ministère hira tsy manjary clipareo bobongy isan-karazany raha Rebecca manokana raha ve resaky regny raha nivoaka ino sa fahitanao azy sa hoe chaque normal fa fahitanao izy zegny jiaby? Mety mariny fa matao zareo zegny mariny fô izy. Ia tokony bon za tsy tiako mijuger olo. Anao tsy mijuger qui que ce soit. Anao tsy mijuger olo fa fomba fijerinao manokana fotsiny. Matao izy ataon'jareo mety mariny fa ninjareo. Indreo mety mariny? Nefa njakana. Kedrina tokony zava approprié sy tokony atao zegny. Izy tsy mataka approprié be fa mbo à la limite ny vulgarité zegny atao. D'accord. Conseil-nao ho andreo conseil marobe tanora zao ty mba tia lalana lalany ino tegna te maro hira ino mba conseil-nao manokana mba ahafahan'olo koa mba fahavy amin'ny lalana zay andalavanao zao azanao zao tsy haiko hoe farany atampony izy anao tompony fa mba fa nahazo lalana toy zegny e mba fahitanao ino zay conseil mba tongotra aminao? Izy ohatra tegna kamira magnato olo professionnel aby magnontany manakory raha mety aminahy. Dia avake koa anao ka misy raha ohatra tianao karaha iny anao mifonce fô. Zegny zegny malany nataoko e. Bon. Ave tegna tsy very mandeha tamileo. Ny lamba magnano akory? Ny fisafidianao lamba sy ny tariny mankarakory? Za malao savony fa za talao mbola tsy haiko misy zegny za ke commencé efa mahita iko. Bon, anao zegny tsy mifidy saraba koa tianao tonga dia efa mangala mba tiako tina flipy zegny na amin'ny sololoriraky na enao fa tianao zamanao fa migala sa misy safidy manokana?
izy comme tena tsara tegna mandeha mana shopping maniny mitondra olo magneva za izy koa sa mankolo karaha olona zao entinao amizigny vadinao sasany camarade sa manakôry ndraidraiky namagna ndraidraiky izy magnavananao kokoa no mandeha miantsena zegny ndraiky matetiky zaza raiky sa idy jiaby na fripe na magasin samby andianako zindry manao safidy zegny hitanao metimety aminao marapana fandarana izy tsika programme-anao atoato fagnatomba matatra calendrier ve oezaoeza tany mety ahitany fany anao atoato amin'ny hira jiaby zegny izy anao fa indrindra fa hira zay anao baka anao farany regny izy koa ndro magnano raha tsy mora magnano mora hitanandre miandalana igny fô izy tsy tiako baka le mbolamboagna raha be tsy nandeha mandeha tsy tiako fa agnatin'ny 4 tournée ia agnatiny zegny ndraiky afaka volaniko eo aby tournée raha vaovao amiana zahay azy misy raha vaovao any mpakafy ve agny am'izao fotoagna zao tsy fana karakôry surprise surprise manko zay fa miamby baka misy raha sa tsisy raha izy koa misy raha tegna le misy raha na titre foiré misy araiky natao fa ela izy ty fa ke izy avo desidegna boka izy zany viavy mahazondraha viavy mahazondraha efa clip miaraka ty sa manakarakôry zegny tonga de clip izy boka atoato io ia atoato d'accord afatranao ary ho an'ny mpakafianao zay zay mifandaharagna na izay miambiamby badibadiky amy amin'ny nouveauté miambesa fogna laza miala amin'ny ino masy ty chaîne-nao agnatin'ny chaîne-nao presque ao fagnaboako hira dia avake Facebook olana Rebecca Anne dia Rebecca officiel ny mpanaty fandaharana koa mba meza afatra regnao fa maro olo avy ivelondila mba atao agny ty magnaraka ty fandaharantsika ty magnaratsy tapaka fandaharana ty raha zegny fô igny afagna hoe miconnaître bébé coco artiste araiky dia sôgna koa anao nano initiative antegna azy fa tsy zegny mety tsisy fotoagna na zay artiste fa tsisy fotoagna andeha matka agnano vidéo isan'andro bakeo za zao fa le fandaharana karaha ty edy afagna mitantara programme antegna mivolagna ma hoe magnano karaha genre na biographie ntegna dia soragna anao za kisa daladala hely navy ty anao adventiste zay zay rehefa masiakasiaka amy raha aby retiny kavy sentary santisanty manakôry fa tsy mipointe à l'église manao sa manao karakôry ny samihafa zegny hoe fiainagna antegna amin'ny fivavahana ndraiky hoe côté artiste le côté artiste zegny tsy maintsy atao fô tsy magnengelegna anao zay zavatra zegny hoe tsy mboan'ny l'église raha ty nefa anao hety mba kafa à l'église baka à l'église kafa amin'ny monde n'artiste zegny tsy maintsy hoe magnaraka le raha ataon-tegna zegny antegna zegny valy teninah eny ary tompoko lasy tompoko vavy sy ny mpakafy fandaharana toera zegny regny tsika koragna jiaby izay nikoragny Rebecca ditrinazy teto niany ty raha hetsika magnafiana azy manokagna tontolony kanto sy ny zaha zay vokariny itendry mba volagnitrry managna maizy azy apegny avaratra atsigny Madagasikara ty mpanakanto malagasy mivohy ny zavatra malagasy ary hoe tetra agnano zasaganasa amohazagna ndray ny kolotsaigny malagasy atsika amty atsika jiaby eto mpamaragnana mankasitriky sy makateny atsika mpaka fandaharagna mankasitrika ny davalo tricor napiatragno ny fandarana atsika amin'ny andranany ty ndasy malakoiny nampitsiketsiky ny ity vahitsika amin'ny andranany ty misaotra atsika jiaby amin'ny alimiaraka ty koa tony artiste hafa izay mety ankafitsika metraka velomba drapitafa amin'ny magnaraka ndray velomba tombo Niloza kuchanguje Sana chati